1992 шықәса анҵәамҭазы Аԥсны ас ду ауит уҳәар алшоит. Амш шыбааԥсыз, ахьҭа шыҟазгьы, ианвар 5, 1993 шықәса рзы Мраҭашәарахьтәи афронт аибашьцәа Гәымсҭа аӡиас хьшәашәа ирит, Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахақәиҭтәразы. 24 шықәса раԥхьа Гәымсҭа аӡиас ирны ижәылоз ҳаибашьцәа раԥхьа игыланы ицон аԥшыхәцәа аминаԥшааратә баталион аруаа. Дара идрыцқьар акәын амҩа, еиҵыхтәын ақырҭқәа еиҵаҵаны ишьҭарҵахьаз аминақәа. Дара абџьаргьы рыкӡамызт, иркыз аминаԥшаагақәа заҵәык ракәын. Есышықәс ианвар 5 рыҽны Гәымсҭа аӡиас аҩадатәи ацҳаҿы еиқәшәоит анџьныр-сапиортә баталион иалаз, зыԥсы ҭаны аиааира амш иаԥылаз. Ҳара ҳбаталионцәа, сапиорнацәа зегь реиҳа иҭахеит. Исҳәарц исҭаху уиоуп, егьырҭ анаступлениақәа раан аӡәы-ҩыџьа анҭахоз аҟан, аха убри январски наступление асапиорцәа ҭахеит бжьҩыла. Иҭаханы уигьы ишыҟалаз убыс ауп, иуҳәозар, аиаша, ицоз анаступление асапиорцәа абџьар рымаӡамызт. Абџьар рымаӡамызт, ашьшьуп заҵәык кны, абри амонка ҳәа убарҭ аминақәа кны ицон. Абри жәытәтәи аԥсуаа ргвардиа ахьҭагылаз убра ирыкәшеит. Ианрыкәша, дара ателефон рациала иасит, абааԥс, иҳакәшеит, абрахь шәхыс ҳәа, аха дара уажә урысшәала уҳәозар, огонь берут на себя ҳәа убыс агероирақәа ҟарҵеит убырҭ, аха ихысуазгьы ҟамлеит, ирыкәшаны иркит ақырҭцәа. Итҟәаны иргеит, нас ԥыҭрак ашьҭахь абри апленницәа анеимырдоз ааны, убри аҽны рхы еихсны ишьны иҳарҭеит арахь зегьы-зегьы абжьҩаа. Галактион Чыгәбар иареи сареи убри агруппа ҳалаланы аҷкәынцәа 16-ҩык ахалаз хәҩык ҳбаталион аҿынтә иҟан. Аилибамкаарақәа рацәан уи амомент азы. Х-баталионк рҿынтә хротак ҳалбааит. Хротак аҿынтә 16-ҩык ҳашьҭит, заанаҵы аканат ҟаҵаны аҷкәынцәа ҳшьҭит. Абри Висячий мост аганаҿы ала. Усҟан изҳарҳәоз ала, авиациа иҟалоит рҳәеит, артиллериа ҟалоит рҳәеит, артиллериа ыҟан. Авиациа ҟамлаӡеит, акоманда. Усҟан арациақәагьы абаҟаз, иабаҳамаз, связьгьы. Даараӡа аиҿахырса ӷәӷәалеит, убра иҳацәҭахеит ҳара хәҩык аҷкәынцәа. 16-ҩык ахалаз 12-ҩык ҭахеит убасҟан. Мчыбжьык ахи-аҵыхәала убри аҭыгара ҳаҿын. Шԥагьежьи шәышьҭахьҟа? Ҳашьҭахьҟа убасҟан убас иҟалеит, Руслан рыцҳа Халбаҭ аӡы дырны дааит. Дааин, акомандақәа хротак аҿы иҟаз акоманда рмоуӡеит, ԥхьаҟа шәца ҳәа, иҳамаӡам акоманда, ҳцаӡом ҳәа мап ркит. Убасҟан саргьы, Хагәышь Зурик, Бзыԥҭатәи, Ҟәланырхәеи Бзыԥааи дара ркоманда акәын дахалаз, ҳаҩыџьегьы Руслан ҳиццеит аӡы ҳарны ҳҩызцәа ҭаҳгоит ҳәа. Аха иамуӡеит аснаиперцәа, усҟан аӡын егьырӷәӷәан, асы инлеиуаз аамҭазы ҳәа иамуит, шьҭахьҟа ҳамгьежьыр амуӡеит. Убасҟан ҳабжьы раҳауан ари ҳганахьала, автоматқәа змоу шәхыс ҳәа раҳҳәан. Ҳаргьы цәгьаԥсышьала ҳҭыҵит, даҽа ҩыџьа аҷкәынцәа убасҟан иҭыҵт. Январ 5 ҳа ҳпамять аҿы иаанхеит, избан акәзар, ари шаг ҟаҳҵеит, абри иара лаҵәцаданы иҟалеит, аха шаг ҟаҳҵеит аиааира амҩа ҳаныланы. Убри ҳазегьы ҳгәы иалоуп, иҳацәҭахаз аҷкәынцәа рызегьы абра рпатреҭқәа жәбоит, иҳацеибашьыз рыԥсы сакәыхшоуп, џьанаҭ Анцәа ириҭааит. Хаҵала рызегьы рыԥсадгьыл ихақәырҵеит. Ари хашҭра зқәымоуп, ҳарҭ убас еибаҳҳәеит. 5 января ҳаԥсы ахьынӡаҭоу абас памятный датас иаанхаразы ҳәа убас иҳаӡбын, есышықәса иҳалшо аба ҳаиқәшәоит. Ргәалашәара, дунеихан ҳаԥсы ахьынӡаҭоу до последнего человека иҳашҭын ҳаӡ. Рыԥсы сакәыхшоуп, џьанаҭ Анцәа ириҭааит. Абри аӡы арроуп ианырруаз, ҳарҭ ҳаҷкәынцәа хҭахаҵәҟьазгьы аброуп, быжьҩык ауаа ҳацәҭахеит ҳарҭ. Хәҩык ари ақырҭқәа рганахьала иҳацәҭахеит, ҩыџьа арахь иҳацәҭахеит ҳарҭ. Абахь ицоз вообще абџьаргьы рымаӡамызт. Ари разведка ҳасабала абас ирны ицон. Уа нас дара ирыкәшан, аурыс иҳәашьа, ирҭҟәеит. Ирҭҟәаны ирыман, ҩымчыбжьа ракәгьы уахь ирыман. Аха абри обмен егьаҳа иҟамзи усҟан, ахәцәа зыԥсы ҭоугьы иҭнырԥсахло егьаҳа убас ианыҟаз, исгәалашәо сара, илахьатәи ацҳа аҟны ҳа ҳаҷкәынцәа рызегьы иԥхаҵәы-ԥхаҵәы ҳарҭеит, ишьны иҳарҭеит. Ҳкомандир дыршьит, уи аснаипер дишьит, Галактион, дыжәдыруазар акәхап, Чықәбар. Уи дшыршьыз, уигьы аснаипер дикит, иашьа дыхәны дышьҭан, ҷкәынцәақәак иоуан иарҳәеит, уара уашьа дыхәны абна дыҟоуп ҳәа аниарҳәа, сашьа дышԥазымгои ҳәан, дгьежьны иҿылеихан, умцан шырҳәоз, имуит иара. Дыхнеиз, дыхәны дыхкажьыз, дыхнеиз аамҭа азыҳәан аснаипер дикны уигьы уа даанхеит. Нас отход рҳан, рызегь гьежьит, аҷкәынцәа уи ҳа ҳамацара ҳада, ҳа ҳбаталион зегьы почти ҳазегьы ҳаҟаны. Абас иҟан. 5 января для нас оно и трагическим днём оказалось, потому что мы семь друзей наших, товарищей боевых потеряли, сложили голову на этом Гумистинском фронте. Больше всего, почему нам запомнилось, потому что эта дата очень сильно на сердце осталась. И первым долгом, что хотел больше всего подчеркнуть, нашего командира Галактиона Чукбар, героически, который погиб, помогая раненому своему брату, вытаскивая со всего этого переполоха, опять-таки не оставив нашу группу, заметив, что наступление чуть-чуть не пошло так, как полагалось, он дал команду назад уйти, но ребята, видя, что ни назад, ни вперёд никак не смогли уйти с этой позиции, мы всё равно много часов держались в холоде, в снегу. Сегодняшний день как-то хорошая погода, а в тот день было очень ужасно. Именно инженерно-сапёрный батальон в тот период, 5 на 6, мы были даже без оружия. Семь или восемь человек всего лишь обладали оружием. Остальные ребята, абсолютно не имея никаких возможностей на руках держать боевое оружие, думали: перейдём, возьмём трофей и пойдём дальше воевать. Такие были у нас задачи, но задача, поставленная нашему батальону, была выполнена до конца. Здесь многие не присутствуют сегодня, и, пользуясь случаем, хотел бы обратиться к нашим ребятам, друзьям, товарищам, что мы каждого 5 января собираемся у нашего обелиска, который мы повесили здесь. Пусть тоже как бы рядом становятся и не забывают именно этот день. Спасибо хочу сказать и поблагодарить сегодняшнего нашего президента. С его помощью мы создаём книгу инженерно-сапёрного батальона. Как бы эта дата для нас очень сильно значимая. Как бы мы хотим продолжать, чтобы вспоминали, знали люди, что есть такие герои, есть такие ребята, которые Родину защищали от души. Я сейчас готовлю книгу как раз о боевом пути инженерно-сапёрного батальона. Я вот почти год собирал материалы, ездил в Гудауту, с ребятами встречался. И материалы уже собраны, осталось сейчас несколько встреч ещё совершить. Я думаю, в феврале она выйдет. Вот, и потому что у меня вот, кроме разведроты, боевых других подразделений, кто были на передовых, нельзя не сказать о том, что сапёры всегда тоже были на передовом, потому что впереди даже разведбатальона, любой, значит, боевой единицы всегда шли они. И после войны тоже, и во время войны, и, как мы видим, много утрат они понесли. Хочу выразить от своего личного имени и от имени, значит, батальона, в каком плане, что финансовую помощь нам в издании книги оказывает наш президент Рауль Джумкович Хаджимба. Благодарю его за это. Анџьныр-сапиортә баталион аруаа ианвартәи ажәылара иалахәыз ирхадыршҭӡом иҭахаз рҩызцәа. Ианвар 5 рыҽны Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи иаҭааит Очамчыра зыԥсы зшьо Лугансктәи ахәыҷқәеи Очамчыратәи ашкол-интернат аҵаҩцәеи. Дара ирзеиҭарҳәеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аҭоурых, аԥсуаа рзы иара ҵакыс иамаз, Аԥсны иақәлаз ақырҭқәа рхықәкы зеиԥшраз. Ахәыҷқәа убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ианвар 5 рзы имҩаԥысит Урыстәыла иреиҳаӡоу ауаажәларратә ҳамҭақәа ареспублика еиуеиԥшым аусхкқәа рҟны зҽалзкааз ранашьара. Аорденқәеи амедалқәеи рнапаҿы ирыҭан атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа, аполитик Сергеи Шамба, ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба, аинрал-леитенант Леонид Ӡаԥшьба, аиҳабыра реилазаара аусбарҭа анапхгаҩы Диана Ԥлиа, акоммунист партиа аиҳабы Лев Шамба, Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Даур Инаԥшьба, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.